oras madihita saluhutna. Oras. Dihamuna amanami dohot inanami, sudir ruas ni huriat tahakabipe sidurame. Nunga nania lilingna hita dang patupahon pertangyangan di sektor tabi. Ima marhite-hite panosak ni virus corona. Nasetotong dope tawas padai. Sialanima dipikiri akka pangulan ni huriatta. Asa galup hita sirsir dapot hatan itu hatta. Di pertangyangan dohot di akka permingguan. Hobar tusima. Di patupa huriatta hagabipe siduramedo. Pertangyangan marhite-hite pelayanan online, ima pertangyangan sektor. Margugo mahita, laho mangulahon akka ulota, dohot makanguluhon hatani di bata. Unang mamasa dihita, laho mangulahon nadinggani. Di bagasan tikyon, mulat tama pamujiota tu di bata, martangyang nahohom mahita. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita sian nomor 10 ayat sada dohot 2. Marhite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di purbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Guk asini rohani Jahuba do tanoon, marhite-hite hata ni Jahuba do majadi akka langit. Marulupulup mahamu ali akka partigor, mga sahon Jahuba, talup do marede akka naujur marroha, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para siroha na sumurong, didok hatam do, ikomanaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, say parrohay mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami, dihapor siyaw nature, asa totong makirim hami, dihaheheo dohot dihasangapon, sugut, silehonommu tu akka napor siya diho. Amen. Tajahama turpuk epistel di pertangyangat borhinon, ima natarsurat di Rom todo, mamukka ayat sada 1 ayat 2 songonoma hatana. Asa dia nama
hasurungan ni Yahudi tuahama hasea parsunatoni Sandok gudang doi parjolo hasahatan ni akka padok ni debata do nasida. ay beha nama ia soporsea na deba tung tarbahin na sida na soporsea ima manigay haburjuon ni debata si haposani Dao mai odo tahe parsitong do iya debata alay pargabus do nasa jolma songon na tarsurati asa paitorlo di akka paddohanmu jalamonang di panguhumonmi. alay beha madohonotta ia di pajongjong hage duhotta hati goran ni debata ida nageduk ma debata molo di paluri masna satabi di debata Dao mai ayauti songodia mana taruhum debata di portibion. alay molo lam tibul hasitongan ni debata binahen ni gabus bagadda hasangapon na buasa uhumon dope ahu songon pardusa Datagonan mataulan narwa asaro na denggan songon padok ni nadeba mangarehe hita songonido hatanan ni nina. Patut maatong hona uhum akka si songoni. ima sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala naopyosa Amin. amin tapuji matuhatta marede hita sia nomor 20 ayat sada dohot ayat 4 Asiniroha madihamu doho dame sia debata mata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus hatai. Amin. Hamu akamang akay nang nahinahulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Parjolo saya totong do pasahatot tuhita saluhutna. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Tapak kilalahod do hinangalut ni pikiran, hinangalut ni pakilalata di panosak ni COVID-10 siyaon. Na pola ikon manirak kita, manirang persaurata
sian nasay jutyak kita boy marpungu hape anggo diobason ikon songon na disirang dohita ido ubain gabe tapatupa pertanyaan dijabu sopolawa ikon marpungu songon na somal alani taingot mahatani tuhata na say totong mga rahok kita didok marlas niroha mahamu makirim marbengek niroha dihaporsuhon jugul hok kamu matangiang Rom 12 ayat 12 dumutusi makamang di pertanyaan tabor ninon tajaloma hatani debata gabe jamita tuhita saliling manorusi dope corona virus na sedang mewabahon iman tersurat di opak Musa 14 ayat 17 sahat rodi ayat 10 sia ujahama dalam hata Indonesia. Jadi sekarang biarlah kiranya kekuatan Tuhan itu nyata kebesarannya. Seperti kau firmankan, Tuhan itu berpanjangan tangan dan kasih setianya berlimpah-limpah. Ia mengampuni kesalahan dan pelanggaran, tetapi sekali-kali tidak membebaskan orang yang bersalah dari hukuman. Bahkan ia membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya, kepada keturunan yang ketiga dan keempat. Ampunilah kiranya kesalahan bangsa ini sesuai dengan kebesaran kasih setiamu, seperti engkau telah mengampuni bangsa ini mulai dari Mesir sampai kemari. Demikian firman Tuhan untuk kita terima menjadi khotbah buat kita. Akama ngakainang haanggi napi naribot adong do sada kritik tu ngolu ni hita jolma tuak kana susatia di pabainan ni debata. Ima marhite sada padohan na madok songonon. Air susu dibalas dengan air tuba. Akkanauli dibalas dohot narwa. Ima napait molo Jepang di bagasan parsaurata. Moka mga kenang di pataridahon na masa di turpu jami taordoi songo ima songo pangalahon ni halak maradupon debata. Pangalahon ni bangsa Israel naung dipermudu-mudu debata mulai siat tano Mesir tutano na ni waga-bagahon na. Ay, nunga luar biasa sebetulnya debata patuduhon holong ni rohana. Nunga gok halongangan ipatuduhon debata lao permudu-muduhon bangsoi mulai sian haruruarna siat tano Mesir saha tutano nani baga-bagahon nai. Akadia mai mulai sian harua siat tano Mesir ngadong di batu pada bata halonga ngabolon marhite-hite napatu pahon mangan bersama marhite nama motong biru-biru tunggal alaya dong masada pado hadisi
akaise napatupahosa marlas niroha alay anggo akahalak na sopatupahosa tangis gabi di guari du sabutullah paskah na parjolo di halak Israel. Ahman yang guarana di si debata mardalan. Debata mamereng songo dia do hasetiau ni jomol maun maradopun ibana. Sahak muse dina memulus tantangan, memulus lauk rara. Nunga jonok bangso Misir, lau pamate bangso Israel. Alai di leo debatado halong nga bolod dia may marhite si Musa. Asa na mga lipat tukok na tu lauti. Gabi marbagi dua do lauti. Baujung na malua do halak Israel. Dakolani do be. Di tano na marguar parhorsihan. Gudang di leo debata sebutullah. Naboy patuduhon holong ni rohani debata mamereng nasida. Ay tikiborngin boy do nasida mardalan. Babuti da bah. Ay sorong do pitikini lampu. Panorangi. Alay ternyata boy do nasida mardalan menutus dalan si tujuan. Dahalongangan doi. Molo tiki arian. Posiniari. Boy do nasida terlindungi. Gudang tahe. Alay nasotar halupa kita ima. Alani jo ancaman di kelaparani. Ay tormarungu-tungu do halakon molos sopitor hatop. Dapo na pinangidona. Ileo debatado. Yuka do. Naboy mangalehon na sida. Boy asa butong disipanganon. Dilehon manna. Ilehon manang dipatuduhon aik. Gudang tahe. Alay. Tabereng ma. Dok nakin marhite padohan atik PDHT Indonesia. Air susu dibalas dengan air tuba. Natabo la ibalas dohot napait. Sabutullah ngatung dosa bulu beyate. Dibaga sa turpu jamita opak Musa saploba ayat 10 itu sahat rodi ayat 10 sia isomma dipatuduhon holong ni rohani debata namanotong dia may ayang gohajahaton ni hala Israel sebetulnya nganaing murtad ay holan na marungutungu doon na sida. Oh Musa, buasa bono muna hamid so tumago mahami mula tutano Misir. Oh Musa, nalwahod do haroho, ya tumago kumahami di sakyan. Tabodo hami mangan ninna. Hape, nunga diday akana tabu. Akamanga kainang udok nakin. Di opa Musa 10 opat ayat 10 itu sahat rodi ayat 10 sion onma identitas ni debata ho do holong na maradupon akka na pinar mudu-muduna anian asaha tuneng mamunu si Musa do si Aaron na sida ima kejahatan na luar biasa. Alaya hama dipatuduhon na poso ni debata. Ima si Musa, doho si Aaron. Itonga-tonga ni luluan ido na sida.
martangiang tu debata. Luar biasa kamang kenang. Di tonga-tonga ni hamurukon, di tonga-tonga ni ungut-ungut, si Musa martangiang. Boy madohono no tangiang pangodianon. Doa syafat. Aha maharoa nakin tangiang ni si Musai. Hata Indonesia upake pahatusonade. Tuhan itu berpanjangan sabar dan kasih setianya berlimpah-limpah. Ia mengampuni kesalahan dan pelanggaran, tetapi sekali-kali tidak membebaskan orang yang bersalah dari hukuman. Bahkan ia membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya, kepada keturunan yang ketiga dan keempat. Dia malapatan nak kamanga kainang. Sian tangiang Nabi Nuaton ni si Musaon, patuduhon, hokdo, holong ni rohani debata. Dang dibalosson kejahatani. Alayang hita jolma, imasongon na hudok nakin, air susu dibalas dengan air tuba. Maralo do, sian na job di patuduhon pangalahon ni jolma. Anggo debata nang pejahak bangsoi, sugari yan anggo sesuduk dendam na teh, iripas somai, buru mai. Ape debata patuduhon holong na. Imatang yang ni si Musa do siaron. Tuhan itu benar-benar panjang sabar. Dia tidak dendam. Dia tidak membalaskan apa yang ditunjukkan oleh umat manusia. Ini itu hatta. Odo si tiopotta. Odo si piopotta. Namar Tuhanon. Molomasa manuaing akka hamaolon di tonga-tonga ni perngulota. Masayarga molo taingot hok do debata marmudu-mudu hok kita. Dang laos di patupa na subui manang gabi di patupa songon nabi nani jolmai alai hoddo holong ni rohana maradupon ibana hoddo holong ni rohani debata maradupon ngolu ni ita jolma alanido sada hal na ikon takupotta di namar Tuhanon. Moladong pe hangalutot tadopi ingok ma ihaholongi debatado hita. Molomasa manuaing virus na mangancam ngulun hita jolma. Budorarong suku-suku ni natorop. Termasuk kita na rotu pertangyanganon. Ay nasuheholongi debatabe hitaon. Dinadeba oldo gabi diskusi. Ngadaw biharwa debata siyak kita ninna. Jami taong mamangalusi. Turpu jami taong manorusi rohatta. Hok do holong ni rohani debata. Maradupon ngolutta. Au sugari so dihaholongi debatabe hita di zaman virus corona on. Barang adong mangubati. Dang adong bina mga leon akanaw dinadinggan. Alay tayo ma. Ala holong ni rohani debata maredopok kita. Ipatuduhod do kanapistar. Ipatuduhod do akana makaholongi hita. Dipatuduhod do na patuduhon dia masulah honota. Namar lapatan. Ala ni holong ni rohani debata. Gabi bu hita taruli akka nauli nadenggan. Ala ni akka mga kainang
Sotong itor madeli hita teh. Nyan kira sebulan lobi ma nata adopion. Alai patuduhom majo, pakilalahom majo. Ya holongi debatado hita. Nyan ngagabe holan na lululu hita. Pigaro na mate alani virus corona. Pigaro na malum holani. Alay tabereng ma. Dihaholongi debatado hita. Songon sian tonga-tonga ni huriatta. Bahu pahami-hami do. Bahira namoru do kana marsahi. Di tonga-tonga ni ruas taubay naroha. Ay somal nahian. Ngahira anggo sisa ganub minggu 2-3 halik kolado. Tu rumah sakit mamereng akan marsahid. Alay masukunan ibadoh akado nga perhalado. Ahamay dokon. Bah, hira nagabioti do na marsahid tadi. Atik perong rupani pamikirion na mabir doray amang padita. Anon gabi dokon sahi corona. Alay pikir dang cukupi. Alay nagpaduduhonot tama. Hok doholong ni rohari ni bata. Maradopon hita. Ditikki napait. Ditikki nasonang. Dihaholongi de batado. Alani akamang akay nang hita salutna. Mardo mutusido pamaritaho barita nauli. Nasay totong ikob patuduhonon ni huria. Ayadong do padohan ni naposo ni debata. Marhite Paulus madok sondon. Hati dakon mahata ni debata. Ditikki naune. Nang nasone. Ang guna di madokon. Ay wasa bipola. Markibatian. Wasa bipola. Marpilian. Inamusero be. Ay sodo permingguan ninna. Jigudang do akka nabuoy mungkin madabu tu ungut-ungut, madabu tu nahira gabi soiboto be madok si padohona. Kamang kay nang marhite turpu jami taon, calo maha taon. Ingot ma dihaholongi de batado hita. Jalanunga di patuduho perdalanion pakkaholongion ni de bata satro ditikyon na baru do be tarayahon. Jumat Agung sahat rodi ari hahihion. Adi dokon Tuhan Yesus do. Sian hau na pinarsilangi. Aliamang sahat tutangammu ma upasahat nasa todikku. Dia malapatan na. Baunang itor holak kita manot Tuhon akan nama saon. Alay loas ma manang pasahat mangulum tu debata. Aliamang hupasaha madiriku, hupasaha mangolukku, manotong ma holong ni roham diaw. Molo songonido, molo salpuan nong virus coronaon. Dang gabi madaw hita, adong siraja ungut, adong siraja las niroha. Alay molo salpu penama saon, dohonot tama. Pinuji matuhani. Ay dihaholongi do. Ditikki na hatsit. Dihaholongi do. Nang ditikki na adong hangaluton. Alanya ka mga kanang marhite pertangyangan. Juhonot tomma. Unang masadi martangyang. Unang masadi hopasahat to dirim tu debata. Los ido namanang pigahali. Nabuhay putihot tasian bibel taon. Pasahat madalam mo tu Jehovah. Asay ba na patutuholokam. Atong. Tahalas soma. Atik pe sedang pai taadopi. Tahalas soma. Dihaholongi di batado hami. Nang ditikki. Pangot tak ni virus coronaon. Tuhat tama mamasu-masu mulutna. Amin. Martang yang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami.
Hua mola teon ni rohanami do holongmu nasai totong mangurupi hami. Diurupi hodo hami ditiki nangalut dileokodo di hami nauli ditiki marlas ni roha. Ima na bui huputiki hami ho do holongmu ni roham maradopok kami. Padao matutusyak kami na holan ngulu na marungut-ungut. Songon bangsom na makkalupahon na uli na denggani. Gabi targoar na sida marhite paddohan air susu dibalas dengan air tuba. Daw may siyang ngulu nami alay Tuhan. Molo hubulus sami noaing hangaluton ditiki nama saon ima pangotak ni virus coronaon mian madihami hok do holongmu maradupok kami idona halasok kami Tuhan ay bersemangat do ng pamarita nami bersemangat do ng kapangulan ni huria nami lau patupa akka ulaw na duminggan lau manugihok kami saliling dinamanahan ala ni pangotak ni virus coronaon. Pasu-pasu Tuhan, pamarita nami, pasu-pasu akka permedis, pasu-pasu Tuhan, nang akka na mga lehon na uli na denggan ala ni pangotak virus coronaon. Asiroham Tuhan. Sa isuaton madihami tutu, ngolu na sabar, ngolu na tabah, unang masuk kami itu padilian. Ali Jehovah Tuhan nami. Porsiado kami. Naikon pasohotom mudo. Virus coronaon. Molope huri mangi kami. Pabibiyom maut tu kami. Huri mangi kami. Hirana disegehodo ha porsyon nami. Alani panggiluan nami tuho Tuhan. Pamonang maha porsyon nami di bagasan na hubulus sami hangaluton di akka namasay. Pasu-pasu ma kami akka ruasmon na martangiang di jabuna mibe. Pasu-pasu makaya nakon nami na marsiajar siya jabuna be. Pasu-pasu makka guru dohot akka pegawai na marsiajar dohot mangulahon tugas na siya jabuna. Pasu-pasu ma akaruasmi Tuhan na mangulaw-laon di parbuniagaon marengge-rengge dohot akka ulaon na suboy hubilangi hami sada-sada. Pasu-pasu ma Tuhan pamarita nami na totong bersemangat lau padimudimun ngulu ni parbangson nami. Lasongoni akka parbarita na uli akan aposom di sadok portibion leom mahahipason di hami salutna. Ali Tuhan sesama dosa nami ala ni Kristus nasay totong makaholongi hami. Amen. Mari dimahita siap bukwede 720.
pinasahat membuat tangiang siap perjabu. Tapos ada marohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah na marhabangsa di banua gijang. Gok hamoleteon mardongan puji-pujian ma ale Tuhan husobaon rohanami na pungon tuadupanmu na marmuliai. Ala taktong doho paklalaw kami dengan dibasam dohot asin ni roham ale Tuhan. Di permudu-muduho do saluhu na ngulunami ale Tuhan. Tarlumobi ma apala di bagas sa tikyon di bodarion ale Tuhan. Boy hamirak marpungu. Di bagas nami be, di pertanyaan nami sian sektor tu sektor ale Tuhan melalui na pinatupan ni Huriam secara online. Ale Tuhan di batai Jehovah na marhabangsa di banua gijang. Toktong hupakilalau kami dengan nibasam dohot asin ni roham ale Tuhan. Boy saluhu na terpatupai di bagasan las ni roha. Nakpet hupakilalau kami di bagasan tikyon ale Tuhan. Pangotak ni virus corona. Na boy mabayan mabiar saluhu na akajolma manusia alay toktong dohami marlas ni roha ale Tuhan ala di bagasan las ni roha ale Tuhan dilioko tiki dihami boy lau mamuji pasangap guarmu na marmuliai mauliate madiho ale amang na basa nang di bagasa tikyope ale Tuhan nung nga hubege hami hatam naong dipinasaha ni naposomi di bagasan ganup marsada-sada ale Tuhan saluhu namay holan marhiti siya nasi dot holong ni roham do ale Tuhan boy tol has tuhami saluhu na hatami na pinasaha ni naposomi mauliate madiho ale amang nabasa toktong mapargugoy saluhu na hami ruas ni HKBP Sidorame na boy hami ganu marsada-sada di bagasan keluarga nami rak marpungu do aka keluarga nami ale Tuhan lau mamuji pasangap guarmu na bermuliai songonima ale Tuhan mangido mangelik do hami asa homa na toktong mamasu-masu saluhu na naposom na boy melayani saluhu na ruas ni HKBP Sidorame melalui pelayanan online saluhu na mahuhasangap kami tuho ale amang nabasa ala di parguguy huro saluhu na akan naposomi dinalaw melayani hami mauliate madiho ale amang nabasa songoni manang dibaga sa tikyon toktong mahupasat hami tuho ale Tuhan sahat tua ka ari-ari na nengro dia ka pelayanan dia ka pertanyaan nami say homa na mamasu-masu homa na mga leon roha na dame di ganup hami ali amang nabasa mauliate madiho ali amang songoni madang dibagasan partikianope tuho mahupasat hami saluhu na pardalanan ningolu nami asa manang didia pe hami ali Tuhan homa na mamasu-masu hami nang dia kaperkarijuan nami homa na madongani hami ali Tuhan mauliate mahusombahon roha nami tuho asima roham di hami holan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuadupanmu na marmuliai mauliate madiho amen. Noaing marid de mahita sian nomor 754 ayat 1 laos tapasahat ma peliata tutuhatta.
tapasahat ma peliat tu tuhatta mertangiang mahida. Alidi batama namina di Banua Gijang, hodo hararuan ni saluhut sileleo na denggado nasa ulibasa na moliutus. Upasahat tami masyan na nilihon mi tuhami, pilihan nami tuho. Sa isalo may gebewap na hus ijolom. Pasu-pasu may jararamoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni silolyo mi tuhami. Asalam girgir hami mandok molate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangidohon di tangiang na pinodahon ni Jesus Tuhan kasisiana. Alea manami na di Banua Gijang. Sa pinarbadia maguarmo. Sa Roma harajawmo. Sa sao malo maniroham di bunatongon songon na di Banua Gijang. Matuhami seron haulu siapari. Sesa madosa nami song panesa nami. Di dosa ni doa namar dosa tuhami. Unang kami tugun tu pamuncunan. Palua mahami siapa mago. Ay honap pun harajaw. Dot tagugod. Rodi hasangapos saliling nililing na. Amen. Didongani as nirohani Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Dohot tolong nirohani de bata ama. Dohot parsaoran nito di parbadia ma. Mangaramoti. Huhut mamasu-masu. Hamuna saluhutna. Amen. Shalom. Saudara-saudara, walaupun badai ini menerpa kita, jangan lupa menyerahkan diri kepada Tuhan. Oleh karenanya, Parklado HKBP Sidurame selalu eksis memberikan pelayanan kita, pelayanan yang baik buat kita. Horas